صحافتكم معكم اسماعيل شايب. اليوم مور الفطور راح نقصروا معكم، انا رانا مكونيكتين من برلين من عاصمه المانيا، واليوم رانا رايحين نحكي لكم على لونتربرونيا، على لي ستارت اب، على كيفاش ديماري شركه في برلين ولا في المانيا اون جينيرال. وباش نديروا هذا الشيء عندنا راح يكونوا معنا زوج اشخاص راح يقصروا على هذا السوجي. اي اون اي تري زورو وفرحانين بزاف راه معنا اليوم نادير اللي هو تانيك مومبر في لاسوسياسيون تاعنا داس و انتربرونور هنايا في المانيا. انتربرونور عنده شركه اون ستارت اب في الدومين ديجيتال. هاد السهره تاع اليوم لا غالب مع الكوفيد وكذا رانا نديروها فيرتوال، مي معليش بالك هذه تمد لكم لوكازيون ولا لوبورتونيتي باش الناس كثر يقدروا يشوفوها يقدروا يستفادوا منها. السهره هذه اورغانيزي بار اسوسياسيون اسمها داس، اللي هي اسوسياسيون جمعيه تاع الطلاب ولي جون بروفيسيونيل لي شيرشر الجيريان هنا في المانيا. لوبجيكتيف تاع الاسوسياسيون تاعنا هي باش نديروا جسور بين الجزائر وبين المانيا، وباش نعاونوا الجزائريين اللي راهم هنا في المانيا اللي يحبوا يطوروا نفسهم كساسوا في الدومين تاع التعليم لي زيتود لا ريشيرش ولا في الدومين بروفيسيونيل نوطامون بالاخص لونتربرونيا. دونك ما نكثرش عليكم بزاف الهضره. دونك اللي راح يقصروا معنا اليوم معنا طاما اللي هي مومبر في لاسوسياسيون تاعنا و نادير. دونك جو فو لاس لا بارول طاما. مس الخير، صحه فطورك، واش راكي شويه؟ صحيت اسماعيل، مس الخير ثاني، صحه فطورك، صحه فطوركم كامل اللي حاضرين معنا اليوم. حاجه مليحه انه قدرنا ننظموا خاصه حاجه كيما هكا خاصه في الظروف الراهنه درك. شكرا اسماعيل على التنظيم، وشكرا ثاني نادير اللي لبى الدعوه. نادير بن خلوف، اكيد كثار من الجزائريين اللي راهم في برلين هنا يعرفوه، ولكن مع ذلك ماذا بينا كامل تاع يقدم لنا نفسه، لا كارير تاعو، الدراسة تاعو، المسار الدراسي، كيف احتاج ألمانيا، علاش ألمانيا بالذات. تفضل نادر. الو السلام عليكم، صحه فطوركم تو الموند. جيسبر كو كاع راكم غايا سورتو مع الكونفينمون هاد ليامات. جيسبر كو ميم ليطا بسيشيك تاع تو الموند راه مليح، باسكو جو سي كو سي تري ديفيسيل سورتو كل واحد يكون يخرج ومننا وعاود خطره واحده يبقى الواحد في الدار و الي با il peut pas sortir و il est là il dit de nouvelles choses. هذه سي كلك شوز دو تري ديفيسيل، مي جو سوي سور كو تو الموند لقى كيما قال لك لا سوليوشن بور كونتينيو ا ترافايي يتلاها بصوالحه ويدير كل شيء. الوغ موا سي نادي بن خلوف، هنايا في الالمان مومبر تاع لاسوسياسيون داس، و جي fait une entreprise en Allemagne, il se nomme Coplenery. Je l'ai ouvert depuis 2017 où je continue à faire le magel. Mais avant tout, je commence qui m'a dit que je me suis dit qui fait j'ai été l'Allemagne, qui fait j'ai été dans le milieu de les start-up, qui fait j'ai créé ma propre entreprise. Généralement, en 1985, j'ai fait gare les études en Tarif Al-Jazeb, enfin, j'ai les études, enfin, gare le cursus scolaire en Tarif Al-Jazeb, j'ai le bac. Dites le bac en Tarif, ou bien, j'ai commencé, dites Mohammed, qui fait, c'est quoi la prochaine étape. Et pour moi, c'était Melikounsrev, je suis à l'âge de 15 ans, 16 ans, dites Mohammed, gare Tengoul, NAA, je crois que ça sera mieux pour moi de sortir du pays ou parce que je voulais voir quelque chose d'autre. Après le bac, le bac,
Mais le même moment, j'ai commencé à penser que oui, l'étranger. Ou comme tous les Algériens, la première des choses c'est la France, Baina, ou là, Canada. Parce que pour nous, pour les Algériens, ça vient parce qu'on a le français et tout. Et pour nous, c'est quelque chose d'important. On dit qu'on va à une autre langue, ou une la même langue, comme ça, je peux m'intégrer plus facilement. C'était pour moi quelque chose j'ai déposé le dossier à l'université, à les études, chez France. J'ai déposé le Canada. Ou au même moment, j'ai déposé l'Allemagne, parce que l'Allemagne, quand on a des gens, la famille et tout, qui m'ont dit, chauffe l'Allemagne, peut-être c'est quelque chose de. Ça sera peut-être quelque chose d'intéressant pour toi. Et ça a commencé comme ça, ou après avoir déposé le dossier, c'était l'Allemagne qui avait répondu le premier. L'Allemagne, j'ai abonné, le visa. J'attendais France, j'attendais le Canada, mais l'Allemagne, le visa. On parle de 2005. Fidek, bien sûr, c'était autre chose. Il n'y avait pas beaucoup d'étudiants qui connaissaient le bonjour de l'Allemagne. Il n'y avait pas beaucoup d'étudiants qui déposaient les dossiers de ce qui veut dire c'était plus facile d'avoir le visa pour l'Allemagne. Même les étapes, elles étaient autres. On n'était pas obligé d'avoir, par exemple, la langue, la langue, ce qui veut dire on dépose le dossier avec une inscription, une école de langue en Allemagne, où il y a donc le dossier, où il y a donc le visa. Ok, j'ai l'Allemagne, attends le visa, j'ai l'Allemagne, j'ai décidé, je mets le français, je mets le Canada, j'ai l'Allemagne. Où j'ai commencé à faire l'Allemagne, j'ai appris la langue thaï. Fait la langue l'Allemagne, mais écoute, inscrit l'université de Jésus. Pourquoi? Parce que c'était les années hadouk qui fait tout. Le bac. Où l'Allemagne, ils avaient 13 ans jusqu'au bac. Ce qui veut dire que nous demandons le bac plus une année universitaire, mais je connais l'équivalence. Alors qu'est-ce que j'ai fait? J'étais inscrit à l'université de l'Abbès. Je faisais un tronc commun en informatique dès l'Ouart. Ce qui veut dire, je n'étais pas les cours ou gars, contre la moitié de l'Allemagne, la moitié des Zé. Ou après qu'il dit qu'il blâte l'âme, comme on dit. Ou j'avais fini la langue et l'Allemagne. Alors j'ai postulé à l'université. J'ai postulé à l'université de l'Allemagne. La première université, c'était l'FU, Freie Universität Berlin. J'ai postulé demain pour l'informatique. Ou, alhamdoulilah, j'ai fait l'informatique. C'est tout. C'était l'histoire qui fait gîte l'Allemagne. Créer l'informatique à l'université, commettre le diplôme TAI, ou après commettre le diplôme TAI, je me suis dit, l'informatique, ça ne me va pas. Je ne me programmer, je une entreprise de programmation, ce n'était pas quelque chose qui était pour moi un Mac, je voulais faire autre chose. Alors j'ai choisi de faire un master. En plus, et le master intérieur, je l'ai fait en Wirtschaftsinformatik. Wirtschaftsinformatik, ça veut dire informatique appliquée à l'économie. Ou là, je ne sais pas comment ça s'appelle, la branche, il y a quelqu'un qui dit, comment ça s'appelle, je ne sais pas. Mais c'était informatique appliquée à l'économie. Et j'ai fait le master intérieur. Et après avoir fait le master, j'ai commencé à travailler dans des startups. NFI Berlin. Parce que Berlin, c'est connu pour les startups. Il y a beaucoup de startups. Je crois que chaque jour, il y a un minimum de 10 startups qui sont créées à Berlin. Et c'était quelque chose de très intéressant. Wintrelt, les gens que nous gassera, des jeunes, et c'était pour moi qui m'a le pas logique après les études. Je ne trouve une start-up ou même trouve
في اون غروند انتربريز اللي تعاود تردني للتخمام اللي بغيت نخرج منه كي كنت نقرا غير انفورماتيك. جو فولي كيلكو شوز انفورماتيك كيلكو شوز دو ديجيتال بلس ليكونومي اي بلس كيلكو شوز كي مي بيرميت كي مي كي فان بيرميت ديفولوي. Et c'était le domaine des startups où il met au bout de chaque demi-fiche, où il met plusieurs choses à la fois, où tu apprends plusieurs choses. C'était ça qui m'a galéré le parcours. Comment j'ai commencé les startups, fil Berlin. Théma, est-ce que j'ai répondu à ma question? C'était un bref qui m'a galéré à la. Ah, c'est ça. À la fin. وصلنا للدومين دي ستارت اب كيفاش بديت تما ودوكا اون بو كونتينيي كيما قال لك على ال... على بالي مش سهله كيما قلت انت 10 سنين باش تجمعهم في 10 دقائق صعيبه وانما جاب لي ربي الفكره وصلت دونك انت شرحت لنا كيفاش جاتك ليدي تاع الستارت اب بصح الفكره التام تاع الستارت اب بدات تاعك كيف حتى جاك باسكو اي حاجه تبدا بفكره وكيف من فكره نقولوا خياليه اللي في مخك كيف حتى داك حتى ان فري بروجي تاع الصح تاع ستارت اب. انا كيما قلت لكم وصلت نخدم في لي ستارت اب الوغ جافي كيما قال لك دخلت في الدومين لو دومين دي ستارت اب هنا في برلين سي ان دومين même qui m'engoule Smaïl ou les autres l'association liée à vous dans le domaine des startups, il y a à vous comment ça marche. Les startups qui m'engoule c'est une communauté, n'ayez fi Berlin, une communauté. Les gars y a à vous pardon bad, les y a à vous pardon bad, ils travaillent ensemble, ils travaillent les meetings, ils travaillent. Et qui travaille dans les startups, la première startup qui travaille dans les startups, c'était BillPay. BillPay c'était une startup qui faisait dans la fintech, qui faisait dans qui créait des solutions de paiement en ligne. دخلت نخدم عندهم دخلت في الدومين تاع برودكت مانجمنت لو مانجمنت دو برودوي سو كي فو دير جافي كومونسي ديريكتومون ا كريي ا ترافاي افيك دي زيكيب بور كريي دي برودوي ديجي في الدومين ديجيتال بور لي بيم بور لو بيمون اون لين وكي دخلت في هذاك الدومين بديت نشوف بلي او après six mois, une année ou la haja, puis une chose, oh, qui dit, des produits sera, des projets sera, qui m'a dit un projet dans un grand projet, un petit produit dans un grand projet, ou bien, gâte une chose, qui m'a dit, ça m'intéressait vraiment, ou gâte une chose, bli, mani, je n'ai pas des produits sera dans le cas, mani, je peux faire un produit complet. Ou qui va nous dire le produit complet, on va dire dans le manne, les clients, les charges de l'entreprise, qui veulent avec le produit, on va nous dire qui va dire les recherches intérieures sur le marché, sur le B2C, sur le B2B, on va nous faire le manne, on va dire le manne. Ou après un certain temps, on va dire, oh, peut-être que NAIA, je suis peut-être, après Gahat Swal, qui a dit pendant l'AM, les deux ans, je me sens capable de créer mon propre produit. Ou après BillPay, c'était trois ans. Qui a donc les trois ans, l'entreprise a grandi, kibrit. Tellement kibrit qu'ils ont été rachetés par une entreprise en Angleterre, ou kibrit l'entreprise, j'ai observé qu'on a fait 50 personnes, maximum 150 personnes. وعاود كي شريت هم لونتربريز الكبيره ولينا في 150 بيرسون كي ولينا 150 بيرسون ناس من انجلترا ناس من النرويج هنايا في برلين ولات لونتربريز ساي سيتي بلو اون ستارت اب سيتي كلكو شوز سيتي اون انتربريز ايتابلي وكي ولات اون انتربريز ايتابلي بور موا جا الوقت وين قعدت نقول اوكي في هاد لونتربريز دوكا راني ان بيون في ما بين 1000 ماني اون بيرسون ما بين 200 بيرسون الواحد قاعد يشوف سيتي تري ديفيسيل لا كومونيكاسيون باسكو كاين ميم لي بروجي قاعدو يطوالو باسكو يافي بوكو دو جون لي هضروا بوكو دو جون كيون كلكو شوز ا دير بوكو باسكو سيتي بلو هذاك لو سبيريت لي تخد فيه انا تاع لي ستارت اب هذيك المايند سيت تاع فير ان برودوي
le plus vite possible, le lancer sur le marché, voir si ça marche, et après, continuer. C'était plus ça. Alors, j'ai choisi de changer d'entreprise. Fidak Wakt, j'ai une solution, j'ai indiqué qu'il y a deux solutions. La première solution, qui m'a dit qu'on le directement, ou l'entreprise Wahdi, j'essaie de faire quelque chose. Mais après, qui m'a dit que peut-être même, j'ai compris que ça n'allait pas être aussi simple. Parce que malgré que Anna t'a l'impression comment créer un produit, mais elle m'a dit que c'est le تجربة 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 يا مليحه بيان عندي تجربه باغ اكزومبل بور رامني ان فينانسمون لونتربريز هذه حاجه ما كنتش نعرفها باسكو كنت نخدم في برودوي وكانوا دوطخ بيرسون عند بيل باي اللي كانوا يجيبوا الفينانسمون ما كانش عندي ما كنتش ندير جو مو فوزي با ديدي مين غادي يجوني الدراهم اي جي كومبري وكان نحل لونتربريز تاعي اللي خليني نفهم مين نجيب لارجون بور كريي لو برودوي تاعي Et je me suis dit, OK, je veux être selbstständig, je veux créer une entreprise, mais peut-être pas quelque chose de grand, dire ma propre entreprise comme full consulting. Full consulting. Alors j'ai créé directement après BillPay, j'ai créé une petite entreprise, one man show, Rintari, tel consulting. Quand on a fait un à deux, on a deux personnes, freelancer, il y a Où on a commencé à travailler dans le domaine de la fintech, dans le domaine du système de paiement en ligne. Où je faisais du consulting des entreprises qui ont été dans le domaine. Et comme ça, un projet, j'ai pris un projet en tant que consultant, une entreprise qui était le concurrent de BillPay. C'était la concurrence de BillPay. Taoni, un projet, un projet très intéressant. Un projet directement, j'ai eu un projet de 2 ans et demi. 30 filles, ou qui m'a je faisais du consulting, ou Fidek à 2 ans. Je créais les produits, ce que j'ai fait, comment. Ramener comment créer une entreprise plus grande et ramener le financement de l'entreprise. C'était qui m'a dit que nous avons des soft skills, les coûts de house, les canons de signes, les 2 ans et demi. Coûts de Bahadrahmi, nous avons ce où j'investissais une très grande partie de les coûts de Les coûts de l'entreprise intéressante, dans qui m'a dit dans moi-même, Firohi, investir en Firohi. Nous allons soit la H2, un an, je des consultants, mais je dis le consulting, le soit là, et le monde soit là. Nous allons qui fait qui m'a dit la présentation, nous allons qui fait il avait beaucoup de choses à apprendre. Fait donc les 2 ans. Et demi, enfin 2 ans, 2 ans, investi beaucoup de temps fi ma personne comme entreprise. Ou qui t'allume qui les 2 ans, le projet intérêt qui m'a c'était 2 ans et demi, je crois. Après 2 ans et demi, le projet qui le marché, ça marchait très bien, qui m'a le suivi. Alors je me suis dit, dans le cas, le temps, j'a, avant d'être 4 ans ou là 5 ans, comment ils font ça. Je crée ma propre entreprise avant le wakt. Ce que j'ai fait, la première des choses les 2 ans, c'était l'entreprise qui bien ça sera très très difficile ou qui les chances. Les chances de succès radis ikounousra ikounouminim c'est venu après parce que j'ai parlé à beaucoup de gens j'ai parlé avec beaucoup de gens j'ai parlé avec ou Galouli il vaut mieux créer une entreprise avec un minimum de 2-3 personnes
Et c'était ça où j'ai commencé à créer et j'ai commencé à chercher qui m'a gagné un co-founder, une personne qui a fait l'entreprise. Fait ma kanch adna ga une idée على شكون بغيت faire. انايا كنت عارف روحي بلي في الميليو تاع الديجيتال جو مي كوني كي لقى ان برودوي لونسي في انترنت ولا ان برودوي ديال جو مي كوني سي كلكو شوز مي يليق لي نعرف سكو جو فو فير كلكو شوز كيما قال لك لو سوجي سي كوا لو سوجي تاع لونتربريز سي كوا وقعدت نخمم جي رونكونتري بالك بالك الى ما نكذبش بالك هضرت مع بوتيتر 100 200 بيرسون هضرت معاهم دون دي ميت اب ولا تلاقينا اون لين ولا هضرنا بور دي جون كي ايتي انتريسي بار لا كرياسيون دونتربريز وهضرنا وقعدت نشوف كيل سون لي دومين اللي غادي يجو في المستقبل وين كاين وين الناس محتاجه لا ديجيتاليزاسيون اي سي تي تلاقيت مع اون بيرسون كي ايتي بور موا تري تري انتريسونت C'était une architecte. Une architecte, la rite maha, elle m'a dit, ok, Nadir, c'est une architecte allemande. J'ai fait Princeton, comme j'ai fait Princeton, ou autre, j'ai été l'Allemagne. Elle a travaillé chez des grands bureaux d'architecture. Où elle voulait technique, rentrer dans le milieu du digital. Mais, il y a le digital. Tu as l'architecture. Alors, comment l'immobilier, il marche. Mais digital, ça. Alors, là, on est ensemble, je m'en ai ensemble, pour qu'on ait un OK, laissez-nous faire quelque chose ensemble. Khalina, Khalina, ensemble. Et c'était ça, comment l'idée, architecte, digital, on fait quelque chose dans la prop tech. Ça s'appelle la prop tech. Prop tech, c'était en 2016-2017, quand tu as des kijets, quand tu as des kijets, dans le domaine. Enfin, باش نزيد لكم حاجه انا جو بولي بلو فير في الفينتك باسكو بور موا سيتي الفينتك سيتي وصلت il y avait beaucoup d'entreprises beaucoup de start-up اللي كاع كانوا حلوا في الفينتك في ذاك الوقت وانا جو مي سوي دي اوكي جو veux tenter quelque chose de nouveau et c'était la proptech كي لقيت لا الكوفوندر تاعي اللي ساعدني اللي جاي من الدومين تاع الاركتيكتور alors je m'en ai ensemble وليدي عاود من تما بدينا نخدموا في ليدي اوكي دونك خليك تزيدي شويه كاسكاستيون ولا حاجه بون عطاتنا لمحه مليحه كيفاه تكونت الفكره وكيفاه تطورت بس بها ولا بروجي دونك عندنا هنايا الفكره بون ستارت اب الفكره نتاعو دونك اكيد الاسئله اللي بالك يهموا بزاف الجزائر اللي هنا هما الاسئله الاساسيه تاع التمويل المادي الناحيه القانونيه والناحيه الاداريه بون بالك نبداو بالتمويل المادي لانه بالك يهم بزاف بون ناس بزاف تخمم بون عندي الفكره راهي واجده عندي الناس مع من نخدم عندي كما قلت انت الخبره اللي جمعتها والاستثمار اللي استثمرت في نفسك تانيك كيفاه دير واحد في ما يخص دراهم انا ملي ما نقول التمويل المادي نقصد فيه بون كيفاه بون تجيب الدراهم ديون الستارت اب ثاني كيسيون تاع لي تاكس كيفاه شحال لازم الواحد باه يبدا ستارت اب وبالك قبل ما تريبوندي برك نادر كاين كيسيون في الفيسبوك الناس عم يقولوا لنا وشنو ها ستارت اب تاعك اسكو تقدر بريفمون تحكي على كوبلينيري ومن بعد عند لا كيسيون تاع طاما وتن نقولوا الناس اللي عم يشوفونا في فيسبوك يكتبوا لنا برك في الفيسبوك اون كومونتير لي كيسيون ونادير يريبوندي عليهم اوكي نحكي على كوبلينيري كوبلينيري سي بور نو با باش ما نطولش فيها باسكو اليوم باغي نعطي اون ايدي على كومون كري اون انتربريز مي كوبلينيري ما غاديش ندير لكم دوكا بيتش كبير جو فو دير سي Avec Coplanary, on a créé un software pour faciliter la vente de l'immobilier finalement, pour rendre la vente de l'immobilier finalement complètement digitale. Ce qui veut dire, quand on a acheté une maison, qui a acheté de l'immobilier finalement, qu'est-ce qu'il faisait? Quand il
تحوس على الواحد اللي غادي يبيع الدار تروح تهضر معاه تروح تشوف الدار وتعاود تلاقوا عند النوتير تسنيو عند النوتير لي ترانزاكسيون ديروهم تاع لي ترانزاكسيون اي سو فون كيما قال لك من لا بانك اي تو وحنا سكون كريي كوبلانوي ونا كريي اون بلاتفورم كي بيرمي دو فير كاع هاد لي ستيبس جوسكا لاشا دو لا ميزون من الاول حتى للتالي كومبليتمون ديجيتال هذه هي كوبلانوي سي با ou en plus fico plenuvi on crée ma devenage crée un produit devenait deux ou la trois produits sur le marché comme par exemple Bausch Tata c'est un produit qu'on a créé qui permet aux gens qui veulent construire une maison de faire tout ça digital. Ce qui veut dire mellowel tali يتلاقى مع l'architecte نديرولو الماتشينغ مع الاركيتيكت نجيبولو الفينانسمون تاعو لي زاسورونس تاعو نديرولو الماتشينغ مع لي زونتربريز لي غادي يبنولو كومون دي لا ميزون تاعو اي سي تو هادي هي اون بريف كوبلانوي سي اون كري دي برودوي في الميليو ديجيتال بور لا كونستركسيون هنايا في الالمان ولا في لا ريجيون داخ سي كيما قال لك الالمان لوتريش اي لا سويس لي جون كي بارل المان اوكي هادي هي بون دونك ولا كيسيون تاعك تاع تما دوكا باش نقولها سي قلتي لي كيفاش كومون اون بو فير بور كريي c'est quoi le financement نحي المالية كيفاه وشحال وتاني الكوتي تاع لي تاكس الضرائب نحي المالية انا جو بو بارلي دو مون اكسبيريونس ولا اكسبيريونس دي جون اللي نعرفهم كومون ils ont fait premièrement حنا on avait choisi de faire ça avant de nous rendre les investisseurs pour amener de l'argent pour l'entreprise, on a décidé de voir ce que l'Allemagne t'aïna. Il y a un financement de start-up. وهذا الفرع تاعه يخدم سبيسيالمون مع لي زونيفرسيتي في الالمان سو كي فو دير شاك يونيفرسيتي في الالمان عندها غروندونغ سنتروم سا فو دير سي تان سنتر دو كرياسيون دونتربريز وهذا الغروندونغ سنتروم يجيب لارجون تاعه من عند الدوله تاع الالمان و il essaye de trouver des gens qui sont intéressés par pour créer des entreprises où il dit le matching ce qui veut dire nous avons dit le pitch تاعنا نقدموا l'idée تاعنا et si l'idée elle est intéressante un jury ou jury de l'université il trouve que حنايا on veut faire quelque chose d'intéressant quelque chose li bien sûr عنده كيما نقول quelque chose de technologie حاجة داخلة في التكنولوجيا كي يلقى باللي سي انتريسون alors qu'est-ce qu'il fait يعطيك les moyens pour créer ton produit une année ou il finance une année ce qui veut dire يعطيك يخلصو كل شهر تخلص stipend يعطوك une bourse كيما نقولو une bourse pour ceux qui vont pour les fondateurs يعطيهم une bourse ou هذيك la bourse tu l'utilises ou عندك يعطوك la bourse يعطوك le bureau يعطوك le matériel اللي تحتاجه يعطوك par exemple les professeurs ou اللي يقدروا يعاونوك في الدومين تاعك يدير لك الماتشينغ معاهم يعطوك يدخلوك في الميليو universitaire par exemple مع les étudiants et tout les étudiants qui veulent faire qui m'ont goulou des practicum et tout يدخلهم يدير لك الكورسات يدير لك معاهم تكنيك الماتشينغ وعندك اون اني
يديبوا لكم مثلا كاين سويفي سويفي يعاونوك كومون يعاونوك تكتب البيزنس بلان يعاونوك دير كيما نقولوا البيزنس كانفاس تاعك البيزنس كانفاس جو سي با سي طول موندي عارفه البيزنس كانفاس سي اون سي كيما قال لك هو الاساس في لا كرياسيون دونتربريز في المجال دوكا في الوقت الحالي باسكو البيزنس كانفاس سي با ان بلان بيزنس اللي تقعد واحد يكتب فيه دي باج دي باج نو سي كيما قال لك سي كوم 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 ام كوم ان داشبورد اللي عندك وين تو ايساي دو تخرج ليسونس تاع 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 ليدين تاعك وتكتبها قدامك باش يقعد كاع الوقت قدامك بور نو با بيردر بور نو با بيردر كيما قال لك طون بوت باش ما تخرجش بور نو با بيردر طون بوت من ليزيو تاعك سي تو و انفان كيما قلت لك هذيك لاني عاونوك حنايا اون ا يو سا سا سابلي اكزيست لو بروغرام سابيل اكزيست حنا اون ا يو لو بروغرام اكزيست اي كون ا يو لو بروغرام اكزيست اون ا في اون اني وين عام جمعنا في لي بيرو و اون ا développer le produit interne. Devenir la programmation, devenir Kulchi, on a développé le produit. C'était pas le produit complet, mais c'était le MVP, Minimal Viable Product, c'est le produit minimum et voir si les gens ils sont intéressés ou pas. Ce qui veut dire, la première des choses qu'on a faites, jibna un financement sans risque pendant une année pour voir si ça marche ou là ça marche pas. Qui que mena hadik l'année ou hatena le produit sur le marché, chifna bli les gens ils sont intéressés. Qui chifna les gens ils sont intéressés, qu'est-ce qu'on a fait? On a commencé à chercher des investisseurs en Allemagne. À des investisseurs, c'était la première des choses avec laquelle on a commencé, c'était business angels, ils se mouvent. Business angels, c'est des gens soit ils viennent de start-up, soit c'est des gens qui ont un drahan, qui font des investissements, fait la bourse ou la fait n'importe quoi, mais c'est des gens qui ont de l'argent de côté pour essayer, pour financer de nouvelles idées. Ou ils disent, au lieu qu'on aide un magasin ou qu'on aide un magasin, ou qu'on aide la bourse ou qu'on aide des actions, ou qu'on aide j'investis une start-up, j'investis une team, une équipe de gens. Oui, je pense ils peuvent faire de mon argent, ils peuvent en faire, après, best case, après des années, des millions. C'est ça l'idée. C'est ça l'idée. Alors que quand j'investis, si j'investis par exemple 100 000 euros, qu'ils investissent dans la bourse, pour donner une idée comment aide les gens, ils disent, quand j'ai 100 000 euros, je l'investis dans la bourse. Ça se peut dire que c'est un drame. Ou ils disent, par exemple, 20 000 ou 30 000 euros après 5 ans ou 10 ans. Mais ils disent, si j'investis les 100 000 euros dans une start-up, tu as besoin de faire un drame complètement. Mais ça se peut qu'après 5 ans, tu as 100 000 euros, tu as 500 000 ou 1 million. C'est ça l'idée, tu as le business angel, ou là, finalement, tu as beaucoup de business angel. Ou tu as des associations, tu as business angel. Ou là, on avait commencé à chercher un business angel, on a trouvé les premiers, c'était deux business angels. Les Huma Fizouj, ou j'ai mis le milieu digital, ou l'autre, j'ai mis le milieu de l'immobilier. Oui, ils ont compris l'idée interne. Oui, on a OK, on est intéressé, ou on veut investir dans l'entreprise interne. Ou d'abord, Alex, c'était le premier investissement en 2018. 2018, c'était le premier investissement. Et ça nous a permis d'évoluer sur le produit. D'avoir le produit Terna, qu'on a choisi l'équipe. On a fait plus. Donc, Nader, pour résumer, chaque fois que tu as le financement, pour le canal, je vais vous dire les Edaction Site ou là. Donc, principalement, ou la BBC parle, il y a trois les sources de financement potentiel. L'une, qui m'appelle l'anglais Family and Friends, c'est-à-dire
دراهمك انت واش تقدر تنفيسي في البروجي تاعك وصحابك وعائلتك هذا الاول بالك ما بالغ بالك سي بلو سامبل تسلف دراهم على صحابك بصح ما بالغ تقعد صغيره دوزيام سي واش كنت تقول انت على لي بورس و لي فينانسمون زعما لي انستيتيوشن بوبليك كيما هضرت على اكزيست هذه هذه اكزيست باش نفهموا برك مليح غير لي زيتوديون كاع لي زيتوديون ولا غير لي زيتوديون ولا نيمبورت كي يقدر يديرها كيفاش تقدر تحكي شويه عليها يليق لك هي كيما قال لك لو سول يليق لك تكون حاجه تكنولوجيك حاجه داخله في الدومين تاع التكنولوجي اللي تقدر تكون عندها علاقه مع لونيفرسيتي سكو بيدير لونيفرسيتي كيما قال لك ام بروفيسور لونيفرسيتي اللي يقدر ياثرك يقدر يعاونك فيها هذه سي بروميير كونديسيون لا دوزيام كونديسيون يليق les gens ils créent l'entreprise les founders ils disent qu'ils ne connus moins de 5 ils connus moins de 5 ans la vie active après l'université le diplôme il est clair mais connus fait 5 ans mais donc هذه existe en particulier existe بلا كاين واحد اخرين mais existe مليحه ولا شغل تساعد اكثر الناس اللي هذا جزائريين اللي هذا ينخرجوا من اليونيفرسيتي ولا مازالهم يقراوا سي صا ايه تساعدهم ايه ميم واحد يكون عادي يدير في لي زيتود نتاعو يقدر il peut avoir existe très bien والثروازيام سورس اللي حكيت عليها هي لي انفيستيسور اكسترن يعني هكذا دونك كاين انت تقول كاين des gens les madabihom investissent dans des projets haka technologie à risque et tout ou عندك هنا عندك deux types عندك les business angels اللي انت تسميهم business angels يعني هادو سي دي ناس اللي عندهم اللي داروا دراهم لهنايا يبارك داروا دراهم هنايا ومادابهم ينفيستيو في دي ستارت اب سي سا هذه اوكي تري بيان يعني حسب سي il faut voir les business angels c'est des gens les jouent fait des étapes في لي زيتاب الاولى تاع لا كرياسيون دونتربريز باسكو سي با دي جون لي غادي يعطوك دي مليون سي دي جون لي غادي يعطوك كيما نقولوا دي سوم صغار دي سوم تاع 25000 50000 100000 يورو فهم سي سا هاد سي اي سون لا سي جينيرالمون سي او لي بروميير كي انفستيس في لي ستارت اب هنا في لالمان اوكي ابري البيزنس انجلز كيما نقولوا دا سي يسموها البري سيد ولا سيد راوند Okay. Précide ou la seed round, c'est hadouma. Mais après, il joue par exemple le V6 ou hadouk soualah, l'entreprise saïrahi, elle s'est établie sur le marché, ou donc elle se développe plus. Fi hadak le wakt, il joue le V6. Li vraiment, ils sont prêts à investir beaucoup d'argent, qui m'a gagné for scale, bech l'entreprise taak vraiment, you can bring it to the next level. So, هذه هي ال هذه هي ال أوكي سو الموضوع التمويل المادي طول فيه دائما الهضره على بان بلي ثاني والشرح لانه على بان بلي حاجه مهمه هي من اول الحال المواضيع اللي الواحد يخمم فيها في حاله انه ماذا به هي يفتح ستارت اب بون نقدروا ننتقلوا للموضوع تاع بون دائما في نفس المجال وإنما من الموضوع المادي للموضوع الإداري والبيروقراطية الألمانية اللي هي أكيد تختلف حوايج بزاف عن البيروقراطية الجزائرية كان بزاف جزائريين اللي خمموا هنا في ألمانيا خمموا يقولك مثلا هو ماهوش متمكن من الألمانية فقط من الإنجليزية كيفاش يقدر ولا يفوت مراحل تاع ولا نقول حنا دوغش بون الاداره الالمانيه واش تنصحهم اسكو كاين هل هناك تريكس ولا باه يقدروا يعاونوا روحهم في هذا فيما يخص المجال الاداري والبيروقراطي في المانيا بصفه كنت تفوت عليها وكاين كومونتير ثاني وشنو هم المراحل ثانيك المراحل هي صراحة كل واحد يل decide نقوله الواحد يل decide de créer une entreprise. صحيح ده la décision بغي حل une entreprise. كي حل une entreprise, il est clair premièrement il prend
derrière la bureaucratie. La bureaucratie, c'est les étapes pour créer une entreprise ou t'as un état juridique. L'état juridique. Mais derrière, c'est les. Ah, ok, معليش. Il y a la bureaucratie interne. Parce qu'il y a pas un معيش une bureaucratie وحده اخرى. C'est la seule bureaucratie اللي عشتها. La bureaucratie, c'est l'état juridique de la création d'entreprise. C'est tu décides, soit tu fais limited, يعني بالالمانية يسموها GmbH ou la UG. Quand tu décides à ouvrir, c'est généralement gars les gens qui ont une entreprise en Allemagne, ils ont une GmbH ou la UG. Parce que autre chose, c'est pas intéressant. Soit le risque personnel. Ou le واحد ما يلقلاش كي يحل une entreprise, il détient un risque personnel, un risque privé. Mais le GmbH ou le UG, c'est des entreprises, تحل une entreprise et le risque il يقعد في l'entreprise. Ce que dit le risque, mais j'ai لك انت en tant que personne. بالك برك باش نديرو لو ليان كونيكتيو مع الجزائر. GmbH, l'équivalent de Zahir, il y a la SAR, Société Responsabilité Limitée, Sharika d'être Mahdouda. Donc, je ne sais pas si tu as GmbH, tu as dit SAR, le Zahir, plus ou moins. C'est la SAR. Ou Kane, il y a en Allemagne, le UG, c'est une petite SAR. Parce que le GmbH, la SAR, général, qui est en Allemagne, il y a un capital de 25 000 euros. Qui est en خاصك تدخل في الكونت 25000 يورو هذاك هو كما قال لك لا ليميت نتاع الريسك نتاعك سي لي 25000 يورو اون كا وين يصرا مشكل لونتربريز تخسر ولا تفلس ولا حاجه سي لي 25000 يورو لي جون لي سالوك دراهم يدو منها وكاين هنا في الالمان الاوغي سي اون بتيت سارل دايرينها سبيسيالمون بور لي ستارت اب لي نحلو. Tu peux l'ouvrir, mais chip 25 000 euros, tu peux t'halha, 1 euro si tu veux. T'halha 1 euro. Tu peux t'halha 1 euro ou t'halha n'importe quelle somme entre 1 euro et 25 000 euros. Il y a 25 000 halga MBH, mais d'un euro jusqu'à 20 000 euros. Ou la haja qui m'a dit, c'est fait spécialement parce qu'il y a AFO. Qu'un des gens, ils veulent ouvrir une SARL en Allemagne ou une GmbH, ou ils n'ont pas le capital de 25 000 euros, alors ils s'éloignent, oui, ils peuvent faire une entreprise, 1 euro, ou qui jouent les financements, ils tirent le capital de 25 000 euros, ils veulent automatiquement une GmbH. باختلاف بيناتهم فقط في هاد لا سوم دارجون برك فقط لا سوم دارجون اللي تحل بها لونتربريز فالاوغي تسهل عليك لوفيرتور لونتربريز كي ما يكونش عندك الكابيتال تاع 25000 يورو سي تو مي في الاوغي تكون tu es obligé à كي يجوك دراهم كي يدخلوا لك دراهم فينونسمون ولا حاجه يليق لك طلع لو كابيتال تاع الاوغي باش توصله للجي ام بي ها للبري تاع الجي ام بي ها سي 25000 يورو. C'est un minimum de 25000. Mais tu vois cela ou tu lis GmbH automatiquement. C'est comme ça que ça marche. Ou hada c'est le premier aspect juridique qui m'a dit le goûti le bureaucratie باش نقولو فيها ça et tu as décidé peut-être le goûti ça باغي نحل GmbH ou la باغي نحل UG. La première des choses à faire, il est directement عند notaire تهضر معاه ou l'avocat. La plupart du temps, il y a l'avocat ou le notaire ils خدموا ensemble. L'avocat qu'est-ce qu'il fait? يدير لك يكتب لك كيما نقول لك لو بروتوكول دو كرياسيون دونتربريز في لو بروتوكول دو كرياسيون دونتربريز فيه شكون هما الفاوندر شكون هو الناس اللي حلت لونتربريز شاو الكابيتال تاع لونتربريز شاو لو بوت تاع لونتربريز هاد الصوالح كلشي يكتبهم لك الاخر ويمدهم للنوتير والنوتير هو اللي تسني عند النوتير انت والفوندر تاعك ولونتربريز الي كري هضرتي لي على لا لونغ لو بروبليم دو لونغ بس كاين جزائريين تيكيش بك من المانيا انا جو تروف با كستان بروبليم بيان سور الى الواحد يكون يحل اونتربريز غير وحده وما يعرفش لا لونغ الموند وما يحوش على الناس تعاونه سا سرا ديفيسيل مي
على حسب ما نعرف كاينين beaucoup de notaires, beaucoup de d'avocats اللي يحلوا معك بلونغلي ويقدروا يفهموا لك كلشي بلونغلي ويتبعوك حتى تحل لونتربريز تاعك باسكو ميم حنايا كي حلينا هذاك لو بروتوكول اللي درناه تاع لا كرياسيون دونتربريز كان عندنا واحد من الفاوندر تاعنا جاي من الهند وما يهضرش الالمان يهضر غير لونغلي اي بان لو بروتوكول دو كرياسيون نوتير ولا افوكا كتبوه en allemand et en anglais. Mais je vois faire. Ce qui veut dire c'est faisable. Ou ça va être un truc à remettre dans le couchouia. Les mecs n'arrivent ni l'allemand ni l'anglais. Ah d'accord. Ah d'accord. Là, je suis plein de choses à lire. Les filles à l'ouvrir, ils arrivent à ouvrir, ils arrivent. Parce que j'ai dit que ça sera un mec très difficile. Mais je dirais avocat lire dans l'arabia ou là avocat lire dans le français. J'ai dit que c'est et même je trouve un ex, ça sera même trop difficile même تحل même الى حلوا لك لونتربريز من بعد غادي الى قلت تهضر مع الفينانس تكلف بلي فينانس تكلف بزاف هاد الصوالع وكي ما تكونش تفهم كاع لا لونغ ما تفهم ني لونغلي ني لالمان alors c'est كيما قال لك غير نساها il vaut mieux ولا تعلم لونغلي ومن بعد حل ولا تعلم لالمان ومن بعد حل وانا جو كونساي ا تول موند اللي حل اونتربريز في بلاد يتعلم لا لونغ تاع البلاد Pour moi, c'est quelque chose de très important parce que on vient du milieu de la start-up. La plupart des gens parlent l'anglais. Mais les bureaucrates, les gens qui sont dans le bureau en Allemagne, les gens la quarantaine, la cinquantaine, la plupart ne parlent pas l'anglais. Ou l'anglais, ils parlent l'anglais, fais-moi, mais ce n'est pas une langue très. L'istamluha à chaque jour ou qadrin zama kima ngolou ma jawboulkch ala les questions tawak ou la c'est il vaut ce qui veut dire il vaut mieux واحد يتعلم la langue ou la une des langues les dans عليهم ou في ذاك الوقت يبدا la création d'entreprise تاعها ou la sinon يشوف له un co-founder معاه اللي يكون يهضر الألمانية ولا يهضر الإنجليزية ولا يهضر باش يقد كما قال لك يتمشى في الدومين نادر بالك دونك كيسيون برك من جهتي نعاود برك نريزومي لي زيتاب هادو اللي حكيت عليهم وقول لي اذا نسينا شي حاجه ولا لا قلت الحاجه الاولى الواحد اللي يحب يدير شركه في المان لازم يديسيدي الحاجه الاولى يديسيديها وشنو هو طابع تاع هاد الشركه اسكو قيام بها اللي هي صار اسكو او جي ام بي ها اللي هي ميني صال ولا حاجه واحده اخرى سي صا دونك هذه الحاجه الاولى لازم يتاكد منها هي لو كونساي هي لو كونساي اسماعيل جي ام بي ها ولا او جي فوالا جي ام بي ها ولا او جي اذا عندك 25000 يورو دير جي ام بي ها اذا ما عندكش بدا او جي وبعد ربي يفرج باش يفهموا الناس غايه سي بور مينيميزي لي ريسك لي ريسك فوالا اكزاكتلي باسكو تقدر تحل اونتربريز واحده جي بي ار يسموها جي بي ار سي اون اونتربريز بيرسونيل مي هذه جي بي ار في الجزائر هي ايرل اللي يقولوا لها الايرل هاي مي اذا صرات حاجه غادي تخلص بيرسونيل فوالا الا عندك ملك ولا عندك راهم يدخلوا لك فيه فوالا ça c'est clair je pense الناس يعرفوا هاد الصوالح الحاجه الدوزيام دونك نروح عند لافوكا باش يدير لي لي ستاتيو كدا ومن بعد حاجه ثروازيام نروح عند النوتير باش نفاليدي كلشي نسيني كاع هاد الصوالح و نيغاليزيهم كيما يقولوا في الجزائر واش ندير ومن بعد اون فوا عندي يعني سينيت لي ستاتيو ايتو ومن بعد كيسيني لي ستاتيو كيسينيت لي ستاتيو L'étape l'imora directement, c'est l'ouverture de compte bancaire. Ok. C'est l'ouverture de compte bancaire. Parce que avec le compte bancaire, il est d'achat le capital les halit pour l'entreprise. Comprenez? Qui te goûte une telle barrette de 25000 euros. Il est avec le capital les 25000 euros, il est d'achat pour l'entreprise. D'achat pour un compte à l'entreprise. D'achat pour le compte à l'entreprise. Ou il est le compte. Qui est le compte après le notaire? يعطيك هو هذيك كي سنيتو هذوك لي بابيي لي بابيي ليغاليزي منك هو تاعك و تو شيرش اون بانك وين تحل بها الكونت اسكو عندك دي ريكومونداسيون تاع دي بانك لي سون بلوس ستارت اب فريندلي سيريوزمون نقدر نعطيكم في بيرنا
كاين في بيرنا في بيرنا اللي باغ اكزومبل حنايا عندنا سي عندنا عند البالينا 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 بنك اي بي بي هاي عندهم تما هادوك يسموها البرلينا فولكس بنك اوكي عندهم ان سنتر دو كرياسيون دونتربريز وعندهم كيما نقول لك لا بروميير اني كيتحل فيها يقول لك لو كونت باطل لا بروميير اني حنا حلينا عندهم ويحلوا لك لو بلو فيت بوسيبل هما حنايا خدمنا عند البرلينا بنك ابار سا كاين دوتر اونتربريز اون لين كيما وحده اسمها فيرست كاين بنتا aussi كاين بنتا مي موا بيرسونيلمون انا بيرسونيلمون ميم سي جو فيان دو دومين دي ستارت اب كي نحل جي ام بي ها ولا نحل اون انتربريز اللي بالك غادي تمشوا فيها دراهم كبار مازال جو نسوي با بري ا فير كونفيونس اون ستارت اب اللي عاده باسكو بنتا او فايبر او فيرست راهم عاده كيحلوا عندهم جو كوا اون اني ولا اون اني دمي ولا حاجه مازال كيما قال لك سون با ايتابلي ندون pour le compte en banque le choix تاع الكونت en banque ندون تانيك سا ديبون لاكتيفيتي تاع الشركه واش دير زعما اذا الشركه تدير بزاف البيمون في لترونجي وراح تخدم بزاف على لترونجي دويتشه بانك probablement يكون احسن باسكو دويتشه بانك بريزونت بارتو تقدر دير لك دي كونت في لترونجي اكسيتيرا دونك سا ديبون تان سا ديبون ولا الكوميرس بانك تانيك Voilà. Ok, donc on a créé le compte bancaire tari. On va dire quoi? Tu as créé. On va te dire quand tu crées le compte bancaire, il est clair que tu as créé le compte bancaire. Quand tu as créé un relevé de compte, ou le relevé de compte, tu as le notaire tari. Quand tu as le notaire tari, qu'est-ce qu'il fait? Il va faire le registre ant pour enregistrer l'entreprise officiellement. Parce que la légalisation ou l'enregistrement à l'entreprise, c'est deux choses différentes. Légalisation, c'est avec le protocole, tu as créé l'entreprise. Tu as ouvert le compte, mais tu défies avec le capital. Quitte que tu as les deux étapes, tu as dit à le notaire, tu as dit que l'Allemagne, le protocole de création, عندها le capital دخلها في الكونت et maintenant l'entreprise elle est créée l'entreprise elle peut être enregistrée باش تلقاها en ligne par exemple تدخل en ligne تكتب le nom تاع l'entreprise تلقاها بلي راهي مكتوبه بلي راهي مسجله عند الدوله الالمانيه ويعطوك من ذاك الوقت يعطوك كيما نقولوا الشطويا نوما نيميرو فيسكال يعطوك هاد الصوالح مي صابيان كاع هاد الصوالح يجوا اوتوماتيكمون من بعد اوكي معليش نسالك برك شحال المده هذا باش درتوا الاجراءات هادو كامل شحال تقريبا بيبري هكاك الوقت دات دو سيمين اوكي دو سيمين اوكي دونك دو سيمين باسكو لا كرياسيون تاع الكونت البروتوكول اي ليغاليزاسيون سي سا دور اون سيمين ولا حاجه كرياسيون دو كونت اون سيمين ايوه بعد صدور كما نقولوا جوسكا قول بالك جوسكا سكو لونتربريز تكون مسجله اوفيسيالمون صدور بالك واحد 3 سيمين ولا مي عندك الحق تخدم عندك الحق تخدم اوفيسيالمون في الوقت اللي تسني فيه البروتوكول وتحل كونت بونكير ودخلت الدراهم في الكونت بونكير نادر عندي برك ان ولاد زوج لي كيسيون اللي هما يدوروا بزاف في الشات دونك نفكروا تاع صحابنا والاصدقاء والصديقات اللي يشوفوا فينا اللي عنده كيسيون يكتبها لنا برك اون كومونتير في الفيسبوك عندنا كيسيون على لي تاكس دونك انت حكيت على شطويا نوما يعني الرقم الضرائب اسكو تقدر تحكي لنا شويه في الاوغي وفي الجي ام بي ها وشنو هما لي تاكس اللي الواحد لازم ياخذهم بعين الاعتبار و دونك لي تاكس و لاسيورونس تانيك اسكو كاين اسكو تقدر تحكي لنا على لاسيورونس اللي لازم واحد ياخذها هي بور لي تاكس شوف المجال كي نهضروا على المجال تاع لي ستارت اب الى الواحد يفهم سي كوا اون ستارت اب اون ستارت اب سي اون انتربريز لي 2 ans 3 4 5 ans بالك ما تديرش ربح ما تربحش
elle est seulement en train d'investir. Et madame, tu investis l'argent, tu as dit, je te bafille. Mais qu'est-ce que les taxes? Il n'y a pas de taxes. Parce que taxes, finalement, tu as le bébé. C'est la taxe de la bébé. Deuxièmement, si tu parles de taxes des milieux de Makanoun qui m'ont dit que c'est des taxes avec banales, des taxes simples. Les mafiums, il n'est pas obligé qu'il me gagne qui les premières années, m'a dit qu'il joue bzef. ما غاديش تخلصهم سي بالك في الـ في الـ في السي موا ولا في الـ تجيك في الكواطال في كيسموه الكواطال سي الكار تاع لاني ربع السنه تريمستر في تريمستر اوكي سور تريمستر في تريمستر تخلص باغ اكزومبل اون سيغتان سوم لي مادامك اون ستارت اب سي بالك كيما نقولوا 200 300 يورو سي على حساب لونتربريز رانا نهضروا مي في الميليو تاع لي تاكس انا جو ريكوموند Sérieusement, كل واحد اول حاجه يديرها ابري افوار كريي لو كونط ويبدا خدمته يشوف له شطويا بيغاتا شطويا بيغاتا سي سي كيسمو اسماعيل بال اختصاصي ضرائب ولا حاجه الاختصاصي تاع الضرائب هذاك الاختصاصي حنا نقولوا كونطابل حنا في الجزائر كونطابل الكونطابل كاين دي كونطابل سبيسياليزي في لي ستارت اب كاين دي بيرو يقدروا يهضروا اونغلي تان يهضروا اونغلي تان كوا سبيسياليزي في ستارت اب هاد لي كونطاب خدمتهم سي كوا انت ما تخلصش ضرائب هادي هي خدمتهم خدمتهم انت اوتون كو ستارت اب في لي بروميير زاني مادام تبني في لونتربريز تخلص لو موان بوسيبل تاع لي تاكس مي انا في هاد في هاد المجالات شوف المجالات تاع لي تاكس والمجالات تاع الاخر جو بريفير كما قال لك ما نتفلسفش على الناس ولا نعطي اون انفورماسيون فوس نقول كل واحد يليق لك يليق لك مختص في الضرائب تديه اول هادي ثاني من اهم الصوالح ديرهم وهو يتكلف لك بكاع هاد هو يتكلف لك بهذا المجال باسكو هو بحر هذا سي كيما سي نونسيون اون لوي ميم ويلي قلنا ما يليقش الواحد سبيسيالمون في هاد الصوالح il essaie de le faire tout seul parce qu'il est quand même spécialisé ou pour les assurances chauffe كاين اهم assurance il dit que chaque entreprise dira c'est l'assurance تاع تاع الخدام نتاعك كي يكونوا عندك في البيرو سي يسموها الهافت الهافت فليشت فيزيشيرونغ سيريوزمون بلاغاب بالفرنسي ما نعرفهاش نظن اسيورونس دو ريسبونسابيليتي حاجه كيما هكا حاجه كيما هكا ايه حاجه كيما سكو في دير الخدام اللي يكون عندك في البيرو ولا كي انت تكون في البيرو سي طيح تنقرض ولا تصرا لك شي حاجه ولا يجيك ان كليون مانيش عارف نيمبورت كو سي لاسيورونس كي بي هذه حاجه مهمه وهذه سي هذه اللي يقلك ديرها ولا دوزيام اسيورونس اللي يليق الواحد يديرها سي DNO, DNO, c'est une assurance spéciale pour les gérants d'entreprise. Par exemple, elle a indiqué l'assurance pour gérer l'entreprise. En cas où il y a une faute grave, encore une faute grave, je ne sais pas, je ne sais pas les impôts, ou je ne sais pas, n'importe quoi. هاد لاسيورونس سي اون اسيورونس لي تعاوني باش كيما نقولوا من تدخلش في دي ديفيكولتي كاين هاد لي دو اسيورونس لي دي اسيورونس مهمين الى كل واحد يديرهم بروميرمون لاسيورونس تاع الخدمه تاع لونتربريز tu assures ton entreprise هادي تلقاها شاك اسيورونس تدخل فيها تكتب اسيورونس دونتربريز يخرجوا لك دي سونتين دو d'assureurs les cadres de développement de l'entreprise. Ou DNO, ils sont DNO, assurance, elle dit c'est pour les gérants d'entreprise. Ce que veut dire le Wahid, quand il crée une entreprise, il dit pour minimiser les risques internes.
جوستان باش نبريسيزيو المصطلحات انا نستعملو دونك هالب فليش فيرزيشيرونغ معناتها تامين المسؤوليه ولا تامين ضد المسؤوليه وبلونغلي يقولوا لايبيليتي انشورنس دونك هادو و اسكو نتايا اسكو نتا الاقتراح تاعك هو انه الناس هادو ثاني كي اللي يبدا لي يفتح شركه يشوف مع الشطويا بيغاتهم تاعو مع الكونطابل وشنو هما لي زاسيرونس لي اللي يقدر يزيدهم فوق هاد الزوج اللي حكيت عليهم باسكو جو بونس نظن باللي تو ديبون سيكتور داكتيفيتي داكتيفيتي تاعك تان بالك لازم يكون عندك دوطر اسيونس نو بيان سور بيان سور كاين على حسب سيكتور داكتيفيتي بيان سور كاين دي زاكتيفيتي اللي حنا رانا نهضروا غير في المجال تاع التكنولوجيا المجال تاع التكنولوجيا هادي بور كيما نقول لك في في ديبي لو ديبي تاع لونتربريز تاعك هادو سي لي اسيونس وين الواحد يقول سي اوبليغاتوار دي ان او هذيك لاسيونس تاع كما نقولوا تاع لاسيونس تاع لونتربريز تاع الخدامه وهذيك سي كلكو شوز دوبليغاتوار اللي يخليك تكون عندك و لاسيونس تاع لي جيرون تاع لونتربريز سي اون اسيونس كي وي لا بلو بار يقول لك اللي يخليك تكون عندك اوكي هذه هي مي سي لو انت تكون في ان دومين سبيسياليزي جو سي با الواحد باغ اكزومبل يدير حاجه في الفارما ولا حاجه في peut-être qu'il y a des assurances où ana ma'la baliش بلي يقلهم يكونوا كاينين et il vaut mieux chacun يشوف مع l'assureur نتاعه هي de toutes les façons ça marche comme ça tu appelles l'assureur نتاعك ولا تهضر en ligne وهو l'assureur غادي يهضر معاك soit par email soit par téléphone soit personnel ou تحكي له l'entreprise تاعك qu'est-ce qu'elle fait qu'est-ce qu'elle va faire comment elle veut se développer ou هذوك الصوالح وهو il te donne le paquet d'assurance qui passe à ton entreprise. Ce qui veut dire que tout le monde, les trois filles, soit on a d'abord les taxes, soit on a d'abord la création d'entreprise, soit on a d'abord l'assurance, il y a la personne, il y a une personne spécialisée dans le monde qui t'aide. Alors, l'avocat ou le notaire, ils sont spécialisés, c'est-à-dire la création. Le comptable, c'est-à-dire les taxes ou ce que ce soit. Ou l'assureur, c'est-à-dire c'est quoi le paquet d'assurance qui est à l'intérieur de plus. Ou le conseiller bancaire, c'est-à-dire le compte de taxes ou le compte de taxes. Ou là, j'ai le compte de taxes qui fait chier le compte de taxes, c'est-à-dire. دونك باش نلخص برك واش راك تقول لهنا تانيك دونك انا حبيت نفتح شركه وشنو هما الصوالح اللي نحتاجهم باش نفتح شركتي دونك كنت تقول انت لازم لك ان كابيتال فينانسي لازم لك راس مال راس مال يقدر يكون 1 يورو او بي ام بي ا ولا يلحق 25000 يورو ولا فوق 25000 يورو 25000 يورو هذه راح تولي جي ام بي ا دونك هذه الحاجه الاولى راس المال الحاجة الثانية تقول لازم أفوكا لازم نوتير كونطابل لازم لاسيرور والكونسيي بونكير لازم لك بونكا اسكو لازم حاجات واحدة أخرين اسكو كش ما نسينا اسكو بار اكزومبل وهذه سي اون كيسيون اللي طرحوها الناس علينا اسكو لازم لنا لوكال باش نكريو شركة في الألمان يليق لك اون ادريس يليق لك اون ادريس سي تانيك على حساب الناس اللي قالها ما تغلطش رانا نهضروا على اون انتربريز ديجيتال ها ماناش نهضروا على ان ريستورون ولا على ان ريستورون خاصك ان لوكال تحل كلكو شوز ان ماغازان اللي قالك اللي قالك ان لوكال كي نهضروا على كلكو شوز ديجيتال اللي قالك اون ادريس اون ادريس لادريس هنا في الالمان كاين بوكو دو بوسيبيليتي باغ اكزومبل في لي ديبي اللي تقدر تروح في ان كووركينغ سبيس كاين لي كووركينغ سبيس كووركينغ سبيس يعطوك لادريس تاعهم بوغ كري لونتربريز اي بلوس يكون عندك ديسك وين تجمع مع ليكيب نتاعك وتحكوا وتخدموا هادي سي فيزابل دونك كووركينغ سبيس اول يكون عندك بيرو تاعك تبارطاجي بيرو مع بزاف ناس ولا مع بزاف ناس و ساتكوت موان شير هذه هي يليق لك مي قانونيا يليق لك اون ادريس اوكي
يغلق اون ادريس لي لي تكون مسجله فيها لونتربريز نتاعك جوريديك. في الالمان كيما قلت لك كاين بوكو دو سوليوشن كووركينغ سبيس ولا كاين بزاف اللي يديروها في ديالهم. كاين في دارو يدير يحل لونتربريز تاعو. مي هادو توجور دي شوز il faut toujours voir mal financement. Si le financement il accepte ou il accepte pas. Financement, يعني l'autorité publique qui gère les finances. Ouais. عندنا question واحدة أخرى على le statut تاع الناس اللي عاملين هنا تاع الفيزا en particulier. Donc كاين une question قال لك est-ce que هادي باش نكري شركة لازم نكون citoyen allemand, il faut que j'ai la nationalité allemande ou la j'ai titre de résidence ici. Est-ce que tu peux nous donner un autre sujet à ce sujet? Non, la nationalité allemande, c'est pas quelque chose. Mais il faut que tu aies la nationalité allemande. C'est la première chose. Tu peux être étranger ou tu crées ton entreprise. Mais il est, par exemple, un étudiant n'a pas de une entreprise. Quelqu'un qui a un visa étudiant. نهضروا على ان الجيريان باغ اكزومبل في الالمان فيزا ايتوديون هذاك ما يقدرش يحل اون انتربريز باسكو لو ستاتو تاع الفيزا نتاعه نو لوي بيرمي با دوفرير اون انتربريز راك انت اسماعيل ما تخفاش عليك تعرفها وبزاف يعرفوها سي يكتبوا لك ديما فيها selbstständigkeit nicht erstattet سكو فو دير باش تكون تخدم بريفي سي با مسموح با اوتوريزي هذه حاجه يعرفوها هذه هادي ماشي غير لي ستوديون نشفى انا كي جيت لالمان مع الاول كانت عندي في تيتر في تيتر سيجور تاعي هاد الاخر دونك كان تيتر سيجور تاعي لي لونتربريز يعني نخدم فيها دونك يقدر يكون كان واحد خدام مي ابري 2 ans ولا مي نتايا باغ اكزومبل تي تو افي لا شونس باش تنحيها يعني ابري 2 ans ولا حاجه هذا لو ستاتي جوريديك لو ستاتي الفيزا تاعك يلعب دور il y a يكون عندك الواحد اللي يقلو وهنايا نجو ديريكتومون ثاني كل كنا نهضروا على il y a des gens اللي يفهموا في هذا المجال اللي يعطوك لافورماسيون صحيحه في هذا المجال على حسب الفيزا تاعك يليق لك تهضر مع الاوسلاندي بهاد سي لا بوليس اترانجير تقول لهم voilà le visa تاعي انا باغي نحل une entreprise est-ce qu'il y a moyen de changer le visa تاعي ولا est-ce qu'il y a moyen de باش نحل لونتربريز تاعي تعاونوني باش جو شونج لو فيزا جو سي باغ اكزومبل اللي كان يخدم معانا حنايا لا بيرسون اللي خدمت معانا اللي سيتي قلت لكم جا من الهند كان عندها فيزا ليي ا لونتربريز نتاعها اللي جابته هادي جو لو سي وكي حلينا حنا لونتربريز الى شونجي لو ستاتو نتاعها ce qui veut dire la police étrangère زادوا له هذاك الاخر وين il pouvait créer une entreprise ولا قد يخدم تاجر حر كما قال لك بالك عندي سؤال هنا في المرحله هذه لانك قلت بلي مادام ستارت اب ماهوش يحقق ربح فبالتالي ما يخلصش ضرائب كاين بالك جزائريين يتخوفوا يقول لك مثلا لو انو ستارت اب تاعي ما راحش يحقق ربح واش هو لو بير اللي يقدر يصرى يعني واش هو اسوء الحالات يعني واش قادر يصرى ستارت اب ما يحققش ربح سي با ان بروبليم سي لو فينانسمون اللي ما يقدرش يحبس c'est le financement extérieur parce que بزاف لي ستارت اب كاين دي ستارت اب هنا في الالمان كيما باغ اكزومبل ستارت اب كيما تسالوندو شكون الناس كلها تعرف تسالوندو تسالوندو عندهم ممكن 15 عامهم في المارشي مازال ما حققوش ربح مي il y a des financements qui ne s'arrêtent jamais ce que veut dire chaque année chaque 2 ans qu'il y a des investisseurs religieux où ils pompent دراهم فيهم الداخل l'entreprise ce que veut dire هادي سي الى لونتربريز ما تحققش ربح وانت ما عندكش فينانسمون الوغ لونتربريز كيفاش يليق الواحد كاين هاد لا بالونس اللي قالها ديما تبعد سوا تحقق ربح تخدم ان برودوي اللي من النهار الاول يحقق ربح وتعيش بهذاك الربح وتكبر السوس تاعك بهذاك الربح ولا تخدم بالفينانسمون اكستيريور مي هذاك فينانسمون اكستيريور اللي قله ما يحبسش
ما دامك ما تحققش بها، هذه هي اهم حاجه. بالك نقدروا نرجعوا درك لكوبلانري اللي ديباريتوها في 2017، دونك عليها درك 3 سنين. هضرت لنا على البدايه تاعها، وين راهي درك بعد 3 سنين؟ بعد 3 سنين مازلنا في الديبيو، مازلنا في الديبيو، مازلنا اوني اون تران دو كومباتر، مازلنا اوني اون تران دو شانجي او شاك فوا، باسكو طحنا في ان دومين، لو دومين تاع ليموبيلي سي ان دومين تري تري ديفيسيل، دومين صعيب، و سيتي ان دومين وين لا ديجيتاليزاسيون ما كان عندها اي دور، ما تلعب اي دور، لي جون كانوا يخدموا بار بيرسونيل، بيرسونيلمون، هذا يبيع لك هذا يبيع منا، اي سيتي ان بروبليم اللي نقدر نقول لكم باللي مازلنا دركا، مازلنا كوبليري سا مارش، كوبليري سا تروف دو فينونسمون، كوبليري ديفلوب لو برودوي نتاعها، مي مازال ما وصلناش للبوت نتاعنا وين نولوا اون انتربريز كي بو سيتابلير في هذا المجال تاع تاع الموبيل. Pour dire quelque chose, Couple Nuit, mais elle fait début de la malgré que nous avons 3 ans, mais elle fait début, mais on essaie de trouver le produit exact qui marche pour tout le monde. Fait le mèche. Andy, Nadir, une question de Nassiami de Brufina. Est-ce qu'au début, la sécurité des employés, est-ce que la sécurité de recruter Nas ou là. Est-ce que tu es obligé de recruter ou là? Voilà, est-ce que tu es obligé de recruter? Non. Non. Tu n'es pas obligé de recruter. Voilà. Personne n'est obligé. L'équipe qui t'hak, c'est les founders. C'est l'équipe qui hello l'entreprise avec. Le MOSSC. Le l'entreprise. Ou le MOSSC. C'est technique à l'hsab, c'est toujours une question qui me dit depends, ya شوف على حساب le domaine اللي حل فيه الواحد. Ça se peut que manche عارف اللي حل واحد مجال par exemple je sais pas واحد يحل un site web. باغي يدير un site web ويبيع فيه quelque chose, hein, وهو ما عنده اي علاقه بالبروغراماسيون، ما عنده اي علاقه بهذا. Ça se peut qu'il يطلع يشوف une personne extérieure اللي تعاونه في هذا المجال. Il a ma brache يدخل مع founder ou là. Alors il يطلع يشوف une personne extérieure, par exemple freelancer ou là. Ou là il recrute une personne اللي elle s'occupe هذاك المجال اللي هو ما يعرفش فيه. Mais tu n'es pas obligé de recruter des gens. OK. وكان عندي ثاني انا سؤال من جهتي. من بعد يعني هاد السنوات الخبره في ستارت اب اللي خدمت فيهم ولا ستارت اب نتاعك انت، وشنو هما شنو الكونساي ولا لي كونساي اللي تقدر تمدهم، حوايج اللي لازم يتخدموا الواحد لازم يديرهم في البدايه، ولا ثاني العكس الاغلاط اللي الواحد لازم يتجنبهم لما يدير ستارت اب نتاعه؟ اهم حاجه للواحد اللي يتجنبها هو انه الواحد يبلع على روحه في بيت ويقعد يخدم في ان بروجي سون بارلي افيك لي جون اللي باغي يبيع لهم لو برودوي تاعو، باسكو كاين بوكو دو جون اللي يديروا هاد الغلطه. ils ont une idée par exemple في ان دومين، يقول je veux créer une banque digitale وين فيها هاد الفيتشرز، فيها هاد الصوالح، ويقعد يديفلوبي ديفلوبي ديفلوبي غير وحده، مي بلا ما يجيب الفيدباك من المارشي، لي جون كيس كيل فول فريمون افوا. هادي سي كيلك شو تري امبورطون. الا سي تو ديفلوب ان برودوي سان اتر اون كومونيكاسيون مع لي جون كي بوتيتر فون اشتي تون برودوي، راك دير في غلطه كبيره. Parce que fin à fin, quel que soit le produit, qui te fait un travail, ça se peut que les gens ne l'acceptent pas. Ou à 99% des cas, les gens ne vont pas l'accepter, ils vont dire non. C'est bon, le produit est accumulé, ou je suis bien, ou digital, ou maintenant,
Mais on ne voulait pas ça. On voulait autre chose. Il ne faut pas qu'il se taise avec ça. C'est d'avoir une notion sur les finances. Les gens qui ont des finances, mais ils ne comprennent pas le droit. Alors, soit il y a une personne qui fait le majel, le majel, tu as le finance, tu as le finance, tu as le financement, tu as les finances. Ou là, il y a un problème avant de créer l'entreprise. Parce que une personne qui fait le majel, tu peux dire que ça se peut que tu dire que tu as dit ils peuvent coûter très cher. Même si le produit d'un niveau. Des niveaux programmation, des niveaux, il est très bien. Ça se peut qu'il me dit que les répercussions à demi jour me blessent sur d'autres rien. Il voit elle mais c'est une ou la troisième des choses, c'est je conseille à chaque personne de travailler avec le MVP. Le MVP, c'est le minimal viable product. C'est qui me dit travailler par itération. L'ouahad me haouch me l'ouel, il dit le produit complet ou la vision terre. Je ne cherche pas, il ne faut pas chercher à développer la vision complète. Il faut chercher, qui a dit que la vision, c'est quoi le minimum que je peux vendre. Et se concentrer sur le minimum, le développer, le lancer sur le marché. Et après, avec le minimum, l'ouahad du bradi tawafi, hatta yousal la vision terre. Parce que si. On cherche Melloul, il cherche à développer garde la vision terre, Melloul. Ça se peut que deux ans, trois ans, il développe une vision terre. Ou qui que la vision terre, il capte la vision terre au moment fait. Ouhad, il n'a plus le temps de réagir. Ce qui veut dire qu'il peut ouhad un petit produit ou un capable fille à chaque fois qu'il fille, elle accepte la demande du marché. C'est très important. C'est quelque chose qui m'a dit que je conseille à chacun et ahem haja c'est créer une entreprise gahad les dame ma gahad soit les dame alihom qui m'a dit que c'est tout douce, c'est des gens, c'est des choses à faire, chacun peut les faire, mais ahem haja il y a le واحد يعرف روحو. Il a l'esprit de fondateur. Parce que être, créer une entreprise, où l'ouahad il dit avec le risque, c'est beaucoup de risques à prendre. Par exemple, autant que fondateur, il faut 4 mois, 5 mois, ça se passe. Ou ça va aller plusieurs fois. Oui, il joue les démos, mais il ما نقدرش نخلص باسكو تما اللي خليك تدير لا ديسيجن سوا تخلص روحك انت ولا تخلص الخدام وكما تخلص الخدام غادي يروح ولا راح لك الخدام غادي تحوس على واحد جديد وصافا تكوتي بلو شير اي سي سا سي هاد الصوالح ولا سوا تو انفيستي تون ارجون في ديفلوبمون تاع البرودوي ولا تخلص روحك وهادي سي كلكو شوز دو با فاسي هادي حاجه ماشي ساهله. Surtout quand les gens qui ont des familles ou qui ont un autre, c'est pas facile. C'est vraiment difficile. Il y a le واحد qui dit avec le pater. Il y a que premièrement il dit les précautions tu vois. Il y a un par exemple le mchouia درهم de côté ou la chose pour le تصعيب. هذه اول حاجه و ثاني حاجه il y a que le واحد يفهم روحه بلي c'est un stress continu. Quand tu fonds une entreprise, qui t'aide une entreprise, mais un dix week-end, tu n'as pas de week-end et tu n'as pas de nuit et tu n'as pas de, mais un dix work tu dois être de maintenir le 5 ou après 10 minutes. Non, rac, tu travailles H24, 7 jours sur 7 et ça pendant des mois et des mois et peut-être des ans. Et dans mon cas, ça fait qu'il m'a gagné 3 ans, oui. J'ai eu 20 jours de vacances.
les trois ans, il y a fait. Et c'est pour ça que avant de faire avec le pas, il chauffe. C'est quoi la chose la plus importante pour moi? Allez, il a, je peux faire ça, ou là, je ne peux pas faire ça, ou là, je suis plutôt une personne qui brille la stabilité. Merci beaucoup. On a à peu près 10 minutes. Nous avons 2-3 questions ou nous avons une question. Il doit être très rapidement, si tu veux conclure, très rapidement, la propriété intellectuelle dans l'Allemagne en particulier. La propriété intellectuelle. La propriété intellectuelle, c'est quelque chose de très important. Je conseille à chaque personne qui a une entreprise finalement ou des personnes. Par exemple, disons un exemple. Anaya a une idée. Ou l'intesmaïl a une idée. Avec l'idée, tu penses que l'idée, c'est quelque chose de très important. Par exemple, tu programmes ou andek. Ou tu brides jimma maïa anaya. En tant que personne, tu peux te donner à l'idée. Et me demander si on développe l'idée ensemble. Je conseille le NDA. Non-disclosure clause, avec le NDA. Il y a un non-disclosure agreement, c'est contrat de, non, de confidentialité. Contrat de confidentialité. Le contrat de confidentialité, il y a quelque chose de dire. C'est quelque chose de, je trouve que c'est quelque chose de très important. Ou en plus, quand tu crées l'entreprise, qui t'a une entreprise ou t'as un esprit juridique. La propriété intellectuelle, elle appartient à l'entreprise. Elle t'appartient, elle n'appartient pas aux personnes, elle appartient à l'entreprise. C'est fait, bêche. Une personne qui dit qu'elle a un know-how, elle je décide de tout. Non, la propriété intellectuelle fait l'entreprise, ça appartient à l'entreprise et ça n'appartient pas à des personnes. Elle dit, c'est un standard. Quand tu crées l'entreprise, c'est un standard. Ok. Une autre dimension. La question. Bon, Kane, je pense à la propriété intellectuelle, il y a un haja qui a l'intellect, un haja qui a fait. Le canon protège certains aspects de la propriété intellectuelle. Je pense qu'il y a principalement trois hajas qui protègent le canon. Il y a un trademark. Trademark, il y a un asm. كما زعما نقولوا كوكا كولا يديروا قدام هذاك الاريتو دونك تقدر تبروتيجي الاسم تاعك سي اوبسيونيل ماشي فورسيمون لازم ديرها مي تقدر اذا عندك خرجت اسم تاع شركه ما ماكش حايب واحد اخر يستعمله ولا تقدر ما تقدر تبروتيجيه دونك واحد انتيردي لواحد اخرين يستعملوه دونك هذه التريد مارك عندك تاع الكوبي رايت كوبي رايت هي اي حاجه اللي تخدمها زعما سورس كود كود تاع كود انفورماتيك ولا اذا كش ما كتبت غنية ولا كتبت حاجه كتاب ولا دونك هذا كامل يجي معاه كوبي رايت واوتوماتيكمون عندك راك بروتيجي الحاجه اللي كتبتها نتايا ومن بعد عندك البروفي دونك السؤال هو اسكو لازم بروفتي واش خدمت اسكو ما نبروفتيش بون جو بونس هذا السؤال شويه compliqué parce que le brevet il dépend vraiment où chaque rachat. Maintenant, je pense, l'Europe, il n'y a pas de software. Et l'Europe, il n'y a pas ça. C'est un procédé ou la douage des dents. Mais l'Europe, en tout cas, breveter un software, je pense que c'est compliqué. Nadir, c'est quoi ton. Breveter un software fait l'Europe, c'est presque impossible. C'est presque impossible. Tu peux, tu protèges la marque, tu protèges le nom, oui, elle dit ça peut se faire. Mais breveter software fait l'Europe, c'est presque impossible. Tu peux breveter un algorithme.
tu peux breveter beaucoup de choses. Mais on... لازم حاجه ملموسه ماشي واحد اللي عنده دونك الواحد اللي يجي يقول لي انا عندي فكره حبيت ندير شركه بهذه الفكره ندير لها بروفي ما كاش منها سي امبوس لازم حاجه تكون صامارش سيلمون في ليزيتازوني فوالا في ليزيتازوني صامارش ليزيتازوني tu peux protéger n'importe quoi هنايا في الاوروب في الالمان tu peux pas protéger surtout pas software ou les حاجه كيما طما عندك كيسيون الاخرى بصراحه يعني اسئله بزاف تم يعني طرحوا الاجابه عليها بلك لكن اخر سؤال اللي كان ندير حاب يتطرق الحاجه اللي ما سالناهاش واللي شايفها مهمه بلك والله انا جو تروف فوز افي بوزي زعما كاع لي كيسيون اللي انا بالك عندي اون كيسيون خفيفه برك نادر وشنو هما لي الكتابات ولا لي ريسورس لي تريكومونديهم لواحد اللي هذا وين راح يبدا عنده اون ايدي ولا حاب يبدا يلونسي ستارت اب انا كي بديت في الدومين تاع الستارت اب راني عاقل اون 2015 اونفان كي بديت نخمم في لونتربريز باش نحل انا اون لونتربريز تي اون 2015 راني عاقل لا بروميير دي شوز جي لي دبتها سيتي J'étais l'un des premiers qui j'ai l'application Blinkist. Je ne sais pas si tout le monde a Blinkist, mais Blinkist, c'est quoi? C'est tout bas, la scène fait 20 minutes, 30 minutes. Et c'était, pour moi, c'était la meilleure des choses à faire. باش نتعلم لو بلوس دو شوز بوسيبل في ان لابس دو تان صغير باسكو في بلينكيست il y avait presque guère la littérature pour dans le milieu des entreprises comment créer une entreprise guère les domaines hein et c'est ça هادي بلينكيست ça m'a vraiment aidé les années اللي فاتوا ce que veut dire بلينكيست ou sinon كاين كتاب انا نبغيه هو عندي هنايا سي كوبف شليكت كابيتال كيما قال لك نترجموه سي لا تيت المخ يربح ديال الدراهم كيما هاك ها هو عندي ثاني كلكو بار في البيبليوتيك جونتر فالك نورمالمون Kopf schlägt Kapital, c'est l'un des best-sellers dans le domaine des startups. C'est très très intéressant. Mais sinon, je ne sais pas si les ça fait les dernières années, mais quand j'ai dit le temps pour lire les livres, tout ce que je fais, c'est Blinkist. J'ai dit minimum. Un livre qui m'a dit une moulachas fanha ça dure 15 minutes ou t'as donné une idée à l'hadek l'ktab. Je pense qu'il est dit dans le domaine l'ktab li aouni bzaf ou smo Art of the Start de Guy Kawasaki qui est très intéressant. Bon, donc je pense que dim chouia. دوكا جو بونس aujourd'hui les références عندك كتاب لين ستارت اب تاع اريك رايس كي تي انتريسون و انا جيم بيان كاع واش يديروا اندرسون هوروفيتس لي سي ان في سي سي ان انتربريز دو كابيتال فان دي انفستيسور من لا سيليكون فالي اي نوتامون كاين كتاب تاع بن هوروفيتس لي اسمو ذا هارد ثينكس اباوت هارد ثينكس انت لو كاكا تري انتريسون الواحد اللي يحب يبدا Enfin, les recommandations théoriques. Ok, Tama, qu'est-ce que tu as dit? Qu'est-ce que tu as dit? Ou l'embarqué ou l'embarqué ou l'embarqué جمعت خبره من العمل تاعك قبل ما تبدا في ستارت اب دونك تنصح الناس الثاني او الجزائريين اللي هنا بنفس الشيء انهم يجمعوا خبره ساعه
في العمل ومن بعد يبداو في ستارت اب تاعهم، ولا تعتقد انه ممكن الواحد مباشرة يخرج من الجامعة ويبدا وما يستناش؟ Il y a toujours qui m'a dit jamais n'goul que une personne lui trouve directement une jamia ou tahal une entreprise ma tnjahch. Ana chi pa la personne n'goul ma hada hada ynjah khir min l'akhar ou la. Mais le conseil c'est باش الواحد يجمع شويه خبره. C'est quelque chose d'important parce que il faut comprendre comment les choses marchent. Nkdeb alik ou kan n'goul lak n'arf comment ça marche fi Djezair. L'Algérie, comment ça marche? Parce que je n'ai aucune idée comment le domaine des startups en Algérie ça marche. Je sais qu'il y a des gens qui veulent faire, il y a des gens qui ont fait quelque chose, il y a des gens qui sont en train de faire. Elle dit, je le sais. Et je sais que ça marche à leur façon. Mais là, finalement, une chose très importante, c'est le wahed, il met khibra, et surtout le wahed, il dit le network. Parce que le network, c'est quelque chose de très, très difficile, de très, très important. Il y a que le wahed, il trouve dans ce domaine, il s'immerse dans ce domaine, dans les startups, pour comprendre comment ça marche, ou il travaille avec l'ANS, ils lui permettront, il crée l'entreprise, ou il travaille l'entreprise. Je pense que le khibra, c'est vrai, c'est quelque chose de primordial في les domaines. Il est que le واحد يتعلم ou technique learning by doing. C'est technique une façon d'avoir le khibra. Ça se peut que le واحد يخرج من l'université ou يقول انا j'ai une idée, j'y crois tellement et انا je suis une personne li نقدر نتعلم بالخف. Ça se peut que technique ça marche. Et ça se peut qu'il y a vraiment beaucoup de choses dans le monde, qu'il y a beaucoup de gens dans le monde, qui ne sont pas comme ça. Ils ont créé quelque chose dans le domaine, mais l'université, ils ont créé quelque chose, et ils ont créé. Le واحد تاني نظن الواحد تاني كمي مي بلوكيش روحو بزاف باسكو من داك كاين واحد الخوف دائما نقولوا انا ايتوديون لازم ندير شويه اكسبيريونس ومن بعد ندخل للشركه لازم نخدم شويه كاين كل يوم سبه دونك الواحد اللي يحب فريمون يبدا نيمبورت مومون مليح دونك ما يقعدش يدير بلوكاج في راسه وخلاص والواحد ما يخافش من الفيل واحد ما يخافش من الخساره تبدا اون انتربريز وما تنجحش سي نورمال حاجه نورمال تبدا اون انتربريز دونك تتعلم سي كروس دو حاجه سي c'est le plus normal حاجة normal gars tu débutes une entreprise tu as essayé de faire de ton mieux mais ne chèche c'est bon c'est le bon في الجزائر ما عندناش بزاف هاد لا كولتور alors que بالك surtout في les États-Unis ولا تلقى عندهم هاد لا كولتور هي اسماعيل هاد لا كولتور même في الألمان ما كاينش لا كولتور تاع الفيل même في الألمان ما كاينش في الألمان حشومة تحل une entreprise وما تنجحش même في الدومين تاع لي ستارت اب c'est quelque chose de on fait les pays anglo-saxons c'est autre chose les pays anglo-saxons ils vivent de ça ils vivent de ça ou ils n'ont aucun problème avec ça mais je sais que finalement c'est quelque chose c'est un pays où les gens disent que la mentalité est un petit peu c'est conservateur ou donc soit là il est que les gens ne peuvent pas choisir quand tu veux faire quelque chose tu le fais tu reçois ou tu ne reçois pas بالنسبه ليك تنجح ولا ما تنجحش سي راك تعلمت حاجه المهم تافونسي وخلاص نادر يعطيك الصحه اخو حنا تا نافونسي في لا ديسكوسيون تاعنا سان زافي انورميمون بليزير تكون معنا وتهار معنا طاما يعطيك الصحه دافور موني هاد لا كونفرساسيون يعطيك الصحه انت ثاني لوغانيزاسيون اي تونا دير ثاني يعني جاوبنا مطولا وبالتفاصيل يعني مقلبو كما نقولوا انا فوالا بلان دو ديتاي دي انسايت دونك فريمون انتريسون ا
كاين اللي ما قدرناش نريبونديو وحنا حبينا نديرو ساعه دوكا انا درنا ساعه ونص دوك ما قدرناش نريبونديو على كامل لي كيسيون سمحوا لنا مي بون مازال نا فو ديسبوزيسيون دونك نيزيتي با عاودوا كتبوا لنا ولا اون فايسي دو فوا كيفاش نقدروا بالك نديروا ان ارتيكل دوسو ولا نشوفوا سي ان انتيري سي ان انتيري ثاني اذا عجبتكم هذا الحصه هذه هذا سي الويبينار اللي درناه الاول مع داس دونك رانا حنا تان رانا نجربوا وما راناش نخافوا نخسروا فيلر وكذا دونك حنا تانا نجربوا معاكم علموا اذا عجبتكم هذا الام في بي تاعنا اذا عجبكم الام في بي قولوا لنا اكتبوا لنا ديروا لنا جام ديروا لنا لي كومونتير باش نعرفوا بالك نعاودوا باش ان شاء الله نعاودوا نديروا اون اورال سيسيون نحكوا على دومين واحد اخر نزيدوا نتعمقوا بالك مع نادير ولا مع دوتر الله يبارك كاين بزاف الجزائريين في المانيا لي ناجحين انا شفنا نادير مي كاين بزاف دوت اكسبيريونس لي ما شاء الله نجحوا كسوا في الدومين تاع لا ريشيرش في الدومين بروفيسيونيل دومين تاع لي ستارت اب فوالا دونك ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه ان شاء الله استفدتوا من هاد لا سيسيون هاد لا سيسيون راح تكون في فيسبوك راح تكون في السيت ويب تاعنا دونك das-evv.org تلقاو فيها كامل الكونتوني لي زيفمون اللي درناهم اللي راهو في المان يحب يولي مونبر مع داس يعاون الجاليه الجزائريه لهنا لي ستوديون لي جون بروفيسيونيل مرحبا بكم احنا كما كنت نقول او تو ديبي لاسوسياسيون هذه درناها باش نعاونوا الجزائريين اللي راهم لهنا باش يطوروا البوتونسيال تاعهم ودرناها باش نخلقوا دي ليان ونخلقوا جسور بين المانيا والجزائر دونك اذا حبيتوا تعرفوا اكثر على الاسوسياسيون تاعنا طرحوا لنا الاسئله انضموا وروحوا سيرتو للسيت ويب فوالا يعطيكم الصحه طما يعطيك الصحه نادر ميرسي بوكو خويا ربي يحفظك يعطيك الصحه صحه كامل وصحه سحوركم صحه سحوركم على خير بالسلامه السلام عليكم سلامه